Oke, kawan, selamat datang di channel terkece, tersuper, terkeren di Bukik Kocik, yo, Bukik Kocik Project. Buam. Di Bukik Kocik ndak ada namanya singkong. Adonyo ubi. Oi. Di Bukik Kocik nggak ada yang namanya kelapa. Adanya kiambi. Oh, kiambi. Oh. Pastilah. Pasti? Iyolah. Bukik Kocik ndak ada namanya durian. Adanya duyan. Di Bukik Kocik ndak ada namanya mangga. Oi, anjang. Nan ado no macang. Oh. Eh, beko lah. Bek ulang. Baca. Lang liak, lang liak. Di Bukik Kocik tak ada namanya terong, namanya towong. Di Bukik Kocik tak ada namanya nangka, adanya cibodak. Di Bukik Kocik, ndak ado yang namonyo layang-layang, yang ado olang-olang. Bukik Kocik nggak ada yang namanya jeruk, adanya limau. Mandian nak cek dah. Tu balimau dang nu. Iyolah. Iyolah. Di sini ndak ada namanya rambutan, adanya ambutan. Ya. Tolonglah sorang. Ah. Tolonglah. Oh. Oh. Di Bukik Kocik ndak ada namanya coklat, yang ado namo kopi. Samo. Coklat, coklat, kopi, kopi. Kopi coklat dah. Kan coklat lah. Kopi coklat. Di Bukik Kocik ndak ado namonyo bambu, yang ado namonyo botong poriak. Di Bukik Kocik nggak ada yang namanya ikan kering, adanya maca. Maco dah. Maco tu nak maca ni, yon gilo no. Maco sakilo dah. Kecek malek dang. Iyolah. Oke, sekian video dari kami, yo. Thank you. Musim hujan ni, sanak, payah bakonten. Oh, le, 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 le. Oh, lah, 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 lah.